Alle Jahre wieder, aber nur alle drei Jahre. Hier in Kehlen treffen sich die Hobbykünstler der drei Gemeinden Meckenbeuren, Kehlen Luxemburg, nee, also Meckenbeuren Kehlen in Deutschland, Kehlen Luxemburg und dann Langburkersdorf Neustadt. Wir können es ja gemeinsam essen nachher. Insbesondere durch die Hobbykünstlerausstellung in unseren Gemeinden können und müssen wir alle diese Freundschaft weiterhin pflegen. Ich soll auf jeden Fall alle grüßen und möchte mich bei der Gelegenheit noch mal vorstellen als Nachfolgerin von der Monika Erbert, die ja die ganze Zeit die Partnerschaften äh, und die Hobbykünstler äh, von Neustadt repräsentiert hat und ich nun dieses Erbe antrete. Es ist ein schweres Erbe, weil die Monika ja das äh, in allen Beziehungen hervorragend gemacht hat, aber ich werde mich auch bemühen, das fortzusetzen. Eine kulturelle Verbindung schaffen über Grenzen hinweg sowie die ständige Pflege der daraus entstandenen Beziehungen. Das sind die Grundgedanken dieser Ausstellung. Zënter 1959 gëtt et d'Eemaischen zu Nouspelt. D'Editioun 2018 war en excellente Cru. Déi super Organisatioun, déi immens Ambiance, dat gutt Wieder an net zulescht natierlech d'Péckvillercher an déi sëllechen Äerdewueren hunn hiert dozou bäigedroen. An Usch, wéi bass zefridde mat dengem Schüler? Jo, et geet einermoossen, he, mee bon, wann en nach e bëssen zu Nouspelt verweilt, dann op eemol hu mer en drun, da weess e wéi et geet. Sou Mario, huet dat do Spaass gemeet? Dat war richteg Spaass. Also vum Meeschter selwer initiéiert ze gi fir den éischte Péckwëllche selwer ze maachen, dat war richteg Spaass. Dat ass flott. Lo bass lo bass de geschwënn e richtegen Nouspelter. Ah, ech gi mäi Bescht. Wanns de lo, wanns de lo de Leem ni méi esou fäerts ewéi, mä du hues dat schonn am Schluss hues dat scho ganz gutt gemeet, gell. An lo herno kënns de, da maache mer eis eng Mask e bësse mat Leem, da bass de richteg ageweit. Da sinn ech ageweit, ok, da dräi, also ech sinn dobäi, ja. Dann déi, dann déi. Dann déi dech e bëssen en aalt, en aalt Hiem hunn oder esou. Ok, dat gëtt hin, dat kréien ech hin. De groussen Télévie Spinning war den Optakt vun de villen Aktiounen, déi sech ronderëm de grousse Centre de Promesses Kielen fir den Télévie 2018 gemaach haten. Bal 240 Stonne goufen zu Kielen an der Sportshal fir de gudden Zweck gedréckt. Wéi war et? Also et war e bëssen hefteg, he. War e bëssen hefteg, méi Fir déi wéi, éischt, méi wéi geduecht. fir déi éischt Stonn, jo, war et schonn nit schlecht, he. Mee bon, ech menge mir sinn derduerch an jiddweree war bis elo zefridde mat deene wou ech geschwat hunn. Also et huet och jidderengem Freed gemeet. Jiddereen ass frou gewiescht, datt en, datt esou gutt organiséiert war. Ech selwer si richteg frou, datt mer esou vill Leit kréien hei op eisem éischte Spinning. Also et war wierklech eng grouss Freed. Méi ustrengend wéi geduecht? Jo, op alle Fall. Méi ustrengend. Frou awer, dass der et gemaach Jo, also ech sinn zwar gewinnt Spinning ze maachen, mee hei war dat wierklech elo mega, mega cool. Hunn ech schonn. D'Monitricë ware super gutt. Och eng flott Ambiance. Jo, super. An ech war iwwerrascht, datt esou vill Leit hei wieren. Hei sti mer elo beim Nadine. Hatt ass mat den Haaptorganisateur vum Télévie hei zu Kielen dëst Joer an hatt huet och elo mat gespinnt. Wéi war et? Et war ustrengend, mee et war awer ganz flott. Also et war fir gudden Zweck an herno gëtt nach eng Stonn gemaach. Ah, du bass nach net fäerdeg fir haut? Nee, déi lescht Stonn och nach eng Kéier, den Optakt an de Schluss. Awer soss zefridde mat de Leit, wéi se hei sinn, alles och an der Rei? Alles tiptop, mir si gutt besat, tiptop esou. Gutt, freet mech, merci. Der geschlagene Mann. Et war gutt. Ech wëll net soen, ech hat mer nach méi schlëmm virgestallt. Nee, et war ganz flott, war ganz flott. War wierklech gutt. An ech sinn net erstaunt, mee ech sinn awer iwwerrascht, wéi vill sportlech Leit mer hei an der Gemeng hunn. All Respekt. Nee, war ganz flott. Mee mir hunn d'Animateure méi leed. Ech menge mir hunn d'Animateuren drop gemaach. Jo, et war méi ustrengend wéi geduecht. Jo, nee, et war ok. Et war awer e bësse laang. Also, ech kann elo just fir eng Stonn schwätzen. Mir fueren awer herno nach e bëssen. Mee et war, et war ganz flott. Jo, ma haut Spinning zu Kielen, war der, sidd der zefridde mat de Leit? Sinn se sportlech genuch? Jo, et ass super. Also, et ass einfach immens an et ass am Fong och mäin grouss éischten Event sou viru sou vill Leit, normalerweis an engem klenge Sall. Also, d'Leit hu richteg matgemeet an ech hoffen, dass se bleiwe bis déi lescht Stonn an wierklech super, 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 he. Jo, et ass jo elo och Spinning fir de gudden Zweck an dat heescht och mat de Leit, do sidd der zefridde wéi se waren an. Jo, also ech fannen dat ganz gutt, dass een sech fir esou Saachen asetzt an dass een heihinner strampele kënnt fir einfach fir de gudden Zweck, well et mécht een eppes fir sech an et mécht een eppes fir déi aner. Also et hëlleft een de Leit, nach de Kanner, dat ass super, dat ass einfach immens. Villmools Merci. Ja, gär geschéngt. Den 21 Abrëll war et souwäit, de Centre de Promesses Kielen war vu 6 Auer moies un opérationnel. Ganz vill fläisseg Hänn hunn op enger leschter Linn droite alles fäerdeg opgeriicht. Eng éischt Serie vu Schecken konnt scho mueres véierel fir 7 en direct op Radio Lëtzebuerg iwwerreecht ginn. De Site huet sech vun 10 Auer un gutt gefëllt an de ganzen Dag iwwer sinn eng Abberzuel Schecken dobäi komm. Ech sinn am gaangen déi Péckvillech, kuck hei, dat do sinn déi, déi mer dohanne verkafen. Déi hu mer, déi hu mer, déi hunn ech um Tour gedréit, de Proto, de Prototyp, an déi aner hu mer dann a Form, dovun eng Form gemeet an dann hu mer se do elo fäerdeg gebrannt a glaséiert fir ze verkafen. De Schoulhaff war super amenagéiert. Fir ganz vill Animatioun war de ganzen Dag iwwer gesuergt. Am grousse Festzelt huet sech eng Museksgrupp no där anerer ofgeléist. Ganz vill Leit aus de Kielener Veräiner haten sech gemellt fir ze hëllefen an a Saachen Iessen a Gedrénks si keng Wënsch opbliwwen. Sidd Dir zimlech frou mat wéi et leeft an. Ech si ganz zefridden. Eis Leit vun der Gemeng, déi maachen eng wonnerbar Aarbecht an och d'Veräinsleit schaffen wonnerbar mat. Ech si wierklech iwwerrascht, dass déi Begeeschterung do ass. Dat ass eng Begeeschterung an eng Freed fir ze schaffen. Also all Respekt. Et war fir iech ze froen, ass se lecker äre Woffel? Jo se ass lecker. Jo? Jo. Et ass ganz flott, also et si vill Leit hei an et gëtt nach vill ze maachen hei. Da huet dir dat gefall? War Spaass? Et war esou cool. Ja. Has de e bëssen Angscht awer, nee? E bëssen. Majo, ech sinn d'Crux Nadine an ech sinn d'Coordinatrice hei vun deem Télévie Centre Promesse Kielen. An leeft dat hei gutt? Also bis elo sinn ech ganz ganz zefridden, et leeft alles esou wéi mer et gär hätten, kommen ëmmer méi Leit, ech ka mech net bekloen. Kënnt eis Vëloscourse geschwënn un, d'Kanner hunn hir Challenge vun 150 Kilo Mënz elo grad erreecht, wat och immens flott ass, an de Mëtten dann nach den Depart vum grousse Péckvillercherslaf, wat wëll ee méi bei schéinem Wieder. Och an der Sportshal war vill lass. D'Télévie All Star Team huet géint eng Kielener Selektioun Volleyball gespillt. De Match gouf vun der Luma Band encadréiert. Um 5 Auer war dunn de grousse Start vum Péckvillercherslaf, wou dëst Joer de Circuit iwwer d'Kielener Gewan gefouert huet. Iwwerwaacht gouf dat Ganzt vum Superjhemp. Nom Optrëtt vum Kelly Decker war et du souwäit. An zwar huet Kielen d'Zomm gesammelt vun. 150.000 Euro. Jiddwereen, deen am Numm vum Télévie an der Kielener Gemeng ënnerwee war, e risegrousse Merci.